adon aphan sitame pini Sertalin asengkan Karbi Riso Nimso Rong Aje along khei kachinghon angthek chepaklangdun lonang. Athe kachingrum mate kacheto henlo khei ale vang-et ra paklang nang ili jutang jubat do-an. Paklangdun lonang ili lun kan do-an. Let's go fly to Taralangso. Kardom. Sana bla. Bla. Boleh, boleh, boleh. Hello. Jangan lagi dia. Vlog sudah coba. आप लोग का जैसा YouTuber ना। Sana. Boleh. Vlog sulong hai. Yo, la vlog sulong chiklang hai lo guys, yo. Hello guys, welcome back to my channel. Lasi pini abang so Taralangso nang yo yo. Taralangso lo mangkalang yo yo. Pini abang ke alon ma dopik yo. Langmepik, langmepik an yo guys atum yo. Karbi hem chenam lake. Wow, wow. Jo. Pini thika alon dopik, dopik. Jo. Pu-an ta kalang lo yo. Alon dopik, dopik yo. Langmepik ta pini abang ke ning arong tian lo. Jo. Pu-an ta jo. Langmepik. Langmepik, langmepik. Hala pu okorjang sitame yo, Taralangso nang yo si vang lo. Pini ke dak lagi yo yo, Taralangso pini first time lo. Langmesen pini ke yo do. Bisa kadokave aphanta kevangji aphan si choningri lo. Start, one, go. Da, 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 go. Jo. Lapu abang okorjang atum sitame ingnek pon sese yo, kelang me ong-ong lo. Jo. Aning arongpik, pik lo pini sese. Non nang kaningje tangte ho, so nangji ma lo. Laso achotai abang ke meyok kachini ho lake. Non dak dak nangle lo guys atum yo. Dak me kan pining abang ke alon dopik dopik jo. Pa.